Peut mutamah hancur hati. Bukan le sayang ke bintang kala kagada syahya jitub le awan Abdur Rahman tanyang le sigra tehlain cara ke ulun tuan Belena ulun dalam mereka ngan ampun dasya dengan mabadan Guren jawab menoban rupa Wahai anda dengalun tuan Betantala ke asiri bedaya Le Tuhan esan peampunhan Menyagoh ampun niba magata Han puatamita dileba Tuhan Betan bemenan wahai anda Taci usaha sabot berjalan Karena sayang dilun kegata Siri berupa lemah fikiran Jino hai ane gata tabungka Kedalam rimba jino ta jalan Nasaboh gunung di Bukit Tafa Sidra aulia gedua di sinan Aulia Allah keramat raya Pupua gepinta gebrile Tuhan Di sinan gedua silama masa Puja Rabbana urongan malam Sidrodro sapan urang dum teka Uba aulia banasib badan Ladum yang budo, ladum yang luka Ladum yang buta jiteka kenan Yujak melaka uba aulia Berpulih luka budok pimenan Letat yang pulihan puta kira Menyaga pinta le aulianyan Akan tetapi pakriban daya Niba atabungka jiotan jalan Lebulian sentuh baru terus safa Niba alun kira Abdur Rahman Menan pegah oleh syekhuna Jawab le sigra Abdur Rahman Betat berjio hanalun kira Bahlilun bungka ba'aulianyan Jila ke izin laju le sigra Po bintang kalayuhnyan berjalan Kehengan payah hana jikira Katro bak masa pakrita paban Sabab jitakon apui nuraka Di padang masyar getele Tuhan Reduk ketungkan kilar kesua Niba jibungka udalam glenyan Sabab ngan poma kata mereka Jitem usaha berangka kriban Mengbu dengan ia tan leji kira Laju jibungka Abdur Rahman Jecan manyang karang mencula Jiblo lampaya tamang lampadang Menan kesabe hanpualun rika Hanpualun buka khabar hayalan Hingga sampole Bukit Tafa Uba aulia hingga trokenan Jikalan uring ramela gaina Budong buta naluka badan Hingga jiperam uba aulia Jamu adesya jamu matangan Temaji pegah bandung perkara Kata mereka dengan mabadan Yang terlangkah lon kenolon teka Tungku usaha lakai abad Tuhan Bener peampun segala desya Tengku nepinta ke ulun tuan Yohnya nejawab oleh aulia Jetlun usaha menyaka menan Akan tetapi si atas sabah
Gotroh kutika wate berjalan dalam seminggu siga kutika Bukit Pinta kenanta datang menana pegah oleh aulia Atro kutika tajak lekenan menana pegah oleh aulia Kasengap haba nyandi leonan hingga truh wate sampo kutika Berangkat temadum sekalian Getengah laju Bukit Pinta Dengan aulia serta sajan Atro puncak gedua le sigra Bedah aulia tung ia sembahyang hajan rakaat dua Aliannya doa nekun le rijang Oh ya Tuhanku Azizul Ghaffar Gata yang kaya sifat murahan Sifat gemasih lagi kuasa Neputruh pinta kamu hajatkan Bener peampun segala desya Cut dengan raya dum sekalian Desya urang dum hamba gata Ampun bersigra dum nasalahan Anta qadirun wahidul qahar Azza wa jalla khaliqul mannan Allahumma taqabbal du'a Sami'an basar Anta ya Hannan Naqabul doa yang kamu pinta Desya hamba dum sekalian Menanelaka oleh aulia Dengan ia mata serta sajan Hanalah meri mengsabuh tanda Gahna terima doa le Tuhan Yang kakak lepas dilakukan masa Bana pinta ne ampun rijang Niba uranya puk karena Menan aulia lemah fikiran Ne ulang-ulang ne laka doa Ubak Rabbana ne tada tangan Ya ilahi ne beriban pinta Dum hamba gata ne ampun rijang Hanapat lain kamu meminta Cid ubak gata kamu harapkan Allahu Rabbun Malikul Jabbar Gata kuasa Khalikul Alam Jina tak ampun ya Rabbana Kamu melaka sabibak gata Dum hamba gata yang kesalahan Bek menderita lenibak badan Benepu pule dumna derita Bekle sengsara urakum dian Menanelaka oleh aulia Hana tom redana ulang-ulang Alian ibaknya ngan tiba-tiba Teka suara yonyan dimanyang Kana peampun segala desya Li Allah Ta'ala dum sekalian Yang hana ampun syid sidra saja Gesebut nama Abdur Rahman Karena salah merekangan ma Ne ampun hana dilele Tuhan Menyagoh ampun yang niba bunda Manteng medesya Abdur Rahman Rayatan salah Cita mereka Menyan kehaba benata tuban Aban gedengar menan suara Oleh aulia marit le rijang Nyan kata dengar bandum le gata Pakri suara bunuh di manyang Kana peampun segala desya Illa yang hana Abdur Rahman Sebab kasalah Gopnya ni ba'ma Hangga terima taubat le Tuhan Menan kenakan oleh aulia Karan ia mata Abdur Rahman Kaji poh-poh dra tumbuk ngan dada Ji ingat dasya ampun han mejan Allah Tuhanku pakri kedaya Mepan len mita hanama badan
Allah hai poma menghoke gata ne ampun desya yang kesalahan sayang tad untung dilon hai bunda nasib sengsara sabe berangjan hancutan hati dilon hai poma digam hantamna lagelon tuan bukan lerugo asa cerupa wate ata buka kamu geratan bukan lerugo ilmelona gada percuma abedum hilang bukan le sayang pingan lamaraga wate kerja gada melayang bukan le sayang lon ingat poma tinggai anu anda nasib kamalang